Sebentar, sebentar dulu, berdiri dulu, berdiri. Sitorus. I ma sian presidium dohot angka natuatua. Dohot do hami marlas ni roha di arinta sadari on, di na mambahen pesta naposo bulung ni Sitorus na adong di Jakarta on. Alani i mandok mauliate do hita tu Amanta Debata. Asa Amanta Debata na tongtong mangalehon pasupasuna i, ditambai pasupasuna i di hita angkup ni na pinasahatna i. Jadi pe amang boru, jadi jolo ma hami tu mandok mauliate tu Amanta Debata. Alualuhon ma i tu Amanta Debata. Na paduahon, pasahaton nami do hamauliateon nami tu situan na torop. Lumobi ma i na mambahen pesta sadari on, naposo bulung ni Sitorus dohot boruna. Jadi pe amang boru, ala naeng manortor ma hami dohot marlas ni roha di pesta ni naposo bulung ni Sitorus dohot boruna. Bahen ma jo gondang mulamula i, ai marmula do saluhutna. Mauliate amang pargonsi, edak gondang mulamula i. I pe naeng bahen ma gondang liat-liat i. Asa mangaliat hami tu angka amanta raja na humaliang songon inang-inangta marhaboru. Bahen gondang liat-liat i. Mauliate. Adong ma i tu angka sahatna, asa sahat gabe, sahat horas. Songon i nang angka naposo bulung nami on, asa sahat ma nang i do roha ni nasida, tongtong nasida mandok mauliate tu Tuhanta. Baen ma amang gondang hasahatan.